Andorang so tapungka parhuriaonta di borngin on, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, marpungu do hita di bagas joro on laho mandok mauliate tu Tuhan Debata na marmudumudu huhut margogoihon hita mandalani taon 2023 on. Ala ni i, tama do hita pasangaphon goarna na badia i, ala ni asi ni rohana na pataruhon hita sahat tu ujung ni taon 2023 on. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan basana sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan. Ibana martumpalhon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Pinuji ma Ho ale Tuhan Debata, ro di saleleng ni lelengna. Ala ni i, ro ma hita marsinggang tu jolona, marende ma hita sangap di Jahowa. Sangap di Jahowa na sun timbul i, paotap ni holongna ndang tarasam i, dilehon Anakna na sasada i, manobus hita jolma pardosa i. Puji ma Debata ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapoton Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Tung so hasuratan do basana i, marhite Anakna dilehonna i, mudarna durus do di hangsilang i, rara pe dosanta ias dibaen i. Puji ma Debata ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapoton Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga patar hangoluan i, jala nunga huida hami, jala nunga huhatindangkon hami, dohot hubaritahon hami tu hamu, hangoluan na saleleng ni lelengna, na di lambung ni Ama i hian, jala naung patar di hami. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Debata, Ama na di banua ginjang, pujipujian, hasangapon dohot hamuliaon husombahon hami tu Ho, marningot silehonlehonMi na balga i tu hami, jolma na di pardangolan on. I ma AnakMu Jesus Kristus, na sinuruMi sian banua ginjang ala ni hami. Gabe na dangol do Ibana jala na pogos. Pola tubu Ibana di bara ni Betlehem, asa mamora hami. Sai rajai jala togutogu hami marhitehite TondiM, asa lam huida hami godang ni holong ni rohaM, na pinapatar ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Sipalua hita. Amen. Marende ma hita. Di ngolungkon, di ngolungkon, gok las ni roha do ahu di ngolungkon, tongtong di rohangkon mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu, mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Tatangihon ma patik ni Debata di parpunguanta borngin on, i ma patik parjolo sahat tu paopathon. Patik na parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na manghebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Ale Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sesa ma dosanami saluhutna. Ale Tuhan Debata, saleleng taon 2023 on, hupangkilalahon hami do godang ni angka pangurupion na hujalo hami sian Ho di parngoluannami ganup ari. Alai jotjot ndang huargahon hami pangarupionmi, jala hatop salpu hubaen hami sian parningotannami angka pangurupionmi. Baliksa, hungkup do simalolong dohot rohanami laho mangurupi angka dongan na manaon pangarupaon, hageduhon dohot parniahapan. Sai asi ma roham di sandok basonami, sesa ma dosanami saluhutna. Ale Tuhan Debata, hatam na badia i mangajarhon hami, asa pasangaphonnami Ho ro di saleleng ni lelengna. Alai hupangkilalahon hami do na so marsitutu dope hami pasangaphon Ho dohot patimbulhon hamuliaonmu. Gariada husegai hami do hamuliaonmi marhitehite na manegai tombak, sunge, tano, laut, dohot awang-awang, angka jadijadian ni tanganmu na uli i. Sai asi ma roham di sandok basonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonnami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Sipalua do goarmu, saut malua tondi, nasa rante ni sibolis ingkon sega baenon i, goar i tuak i, holan i do endengki, goar ni Jesus i do pamalum roha. Tatangihon ma hata ni Debata turpuk di parpunguanta borngin on, i ma na tarsurat di 5 Musa 31 ayat 7 sahat 8. Tajaha ma marsingkat soring. Dung i dijou si Musa ma si Josua, jala ninna ma tu ibana di adopan ni sandok Israel: Pir ma tondim jala marsihohot, ai sahat ma ho, ai sahat ma anggo ho rap dohot bangso on masuk tu tano naung niuarihon ni Jahowa tu ompunasida, naeng lehononna tu nasida, jala ho do marsagionsa tu nasida bahen partalianna. Ai Jahowa sasiri mardalan di adopanmu, Ibana mandongani ho. Ndang tagamon marsombusombu Ibana mida ho, manang tadingkonna ho. Unang ho tahuton jala unang ho mudor. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. halak i, tongtong do diramoti langkak i. Torop pe mara mananglopi ahu, Debatangki do sumarion ahu, pos rohangki sonang do ahu, Ibana do na mandongani. Rap jongjong ma hita. Nang bungabunga i ro di sude na tinompana i, na metmetna na balga i, Ibana do na mangudurhon i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di pauman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Sunggul-sunggul tu hita. Na parjolo, parmingguan bodari ujung taon. Sadari on Minggu 31 Desember 2023, dipatupa do parmingguan bodari ujung taon masuk pukul 4 sore bahasa Indonesia dohot 7 borngin bahasa Batak, laos papungu pe la tu jolo do hita, disi bahen tumpak tu dana pensiun HKBP. Paduahon, partangiangan keluarga pukul 00. Tapatupa do partangiangan keluarga pukul 00 WIB, parsirangan ni taon dohot mamuhai taon na imbaru, songon dalanta manghamauliatehon pandonganion ni Debata di taon 2023. Dohot mangido pangurupion ni Debata laho mandalani taon na imbaru taon 2024. Tapatupa ma partangiangan keluarga di bagasta be, acara diparade hurianta do, tajalo ma di gareja. Patoluhon, parmingguan taon na imbaru. Di ari Senin, 1 Januari 2024, pukul 9.30 WIB, bahasa Indonesia. Maringanan di gareja on ditupa do parmingguan taon na imbaru, laos papungu pe la tu jolo do hita manumpahi tu kategorial naposo bulung HKBP. Songon i ma sunggul-sunggul di hita. Sonari tabege ma barita jujur tahon dohot laporan parhepengon. Horas ma di hita sude angka amang inang. Mauliate ma di Tuhanta, jumpa tingkina hita di ujung taon. Boi pe boi dijalonta. Alani sasabagian ma hujaha hami dohot mangondolhon deba-deba bagian. Di halaman 3, pendahuluan, puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Raja Gereja, karena berkat bimbingan-Nya gereja kita HKBP Mampang Prapatan dipimpin-Nya berjalan dengan baik. Semua pelayanan rutin sudah berjalan dengan baik, langsung bertatap muka di gereja. Layanan sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina, dan lansia. Di akhir tahun 2023 ini berjalan baik mutasi pendeta resort, dan kita sudah bisa selesaikan rapat jemaat sesuai dengan aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Sehingga program kerja 2024 langsung kita laksanakan sejak awal Januari sesuai dengan keputusan rapat itu. Di buku on angka amang, daftar haputusan i nunga adong di bagian tonga-tonga ni buku on, alani boi ma i tong tajaha be. Pada tahun 2023 HKBP membenahi diri dengan profesionalisme penatalayanan. Kita sepenuhnya menjalankan sentralisasi keuangan HKBP. Las do rohanta angka amang inang, nunga boi be taulahon sentralisasi keuangan i, ya, sahat tu ujung ni taon on. Sude angka pangula na gok tingki sian kantor pusat do parbalanjoonna nuaeng, termasuk do angka tunjangan cuti dohot tunjangan Natal. Nah, alani, ya, sekaligus berpartisipasi melunasi bangunan-bangunan HKBP yang masih tertunda selama ini. Dua hari terakhir, mansai las rohanta angka amang inang, sopo marpingkir na saleleng on ndang dope lunas, alai di akhir taon on nga cukup be laho melunasi. Hibul ma sopo marpingkir puna ni HKBP. Dan semangat berpartisipasi itu kiranya tetap terpelihara dalam kebersamaan kita sebagai warga HKBP, sebagaimana jemaat Makedonia dapat memberi melampaui kemampuan mereka, tertulis dalam 2 Korintus 8. Untuk memelihara dan meneruskan penatalayanan itu, tahun 2024 ini HKBP menyegarkan pelayanannya bagi dunia dengan tema Oikumene Inklusif. Diharapkan semua aras aktif peduli menata pelayanan kebersamaan bagi sesama warga jemaat, interjemaat, antar jemaat maksudnya itu, dan interfaith, sehingga moral dan spiritualitas Kristiani dapat dirasakan oleh semua pihak. Jadi bidang do sihobasanta di taon 2024, angka amang inang. Hal ini sejajar dengan gerakan peningkatan modernisasi beragama dan kerukunan umat beragama oleh negara kita. Karenanya di tahun 2024 ini, di mana negara kita melaksanakan pesta demokrasi bangsa, HKBP sekaligus melaksanakan oikumene inklusif. Berdasar dinamika jemaat kita tahun ini, sebagaimana tampak dalam brief laporan singkat atau highlights perjalanan tahunan, akan dimungkinkan untuk mengembangkan pelayanan jemaat di berbagai bidang dengan pola atau bentuk kegiatan untuk menjangkau warga jemaat yang selama ini masih belum optimal keaktifannya. Angka amang, mula huhut tasungguli di parrapotonta pe, boha do menjangkau angka donganta na hurang aktif na saleleng on. Angka kegiatan-kegiatan songon i tertuang dalam keputusan-keputusan na tabuat. Dalam doa dan harapan besar akan peran serta kita semua, maka spiritualitas dan moral Kristiani kita akan semakin teguh dan berpengaruh positif sebagai berkat bagi dunia, sebagaimana harapan visi HKBP. Ini masih pengantar, amang dan inang semuanya. Saya akan coba beberapa dari poin-poin yang sudah ada untuk, ya, pabagashon manang mamereng angka dia poin na mansai penting. Kita bersyukur kebaktian Minggu berjalan dengan baik di halaman 4, amang dan inang. Demikian juga partangiangan. Tapi dalam partangiangan ini perlu menjadi perhatian kita, angka amang inang, sebab kalau kita bisa lihat lima sektor, kita hanya sekitar 5 kali 7, 35 ditambah 2, berarti 37 kali dalam satu tahun, dan kehadiran kita bisa dilihat di situ. Oleh karenanya, partangiangan week akan kita tingkatkan di tahun 2024. Kemudian kegiatan-kegiatan yang lain juga bisa kita lihat, tapi khusus di poin 4, sakramen. Coba kita perhatikan, amang inang, baptisan kudus, ya, sedemikian rupa ada, ya, lima orang, lima orang anak-anak kita. Kemudian di perjamuan kudus, perjamuan kudus kita laksanakan hanya dua kali dalam satu tahun, tetapi rapat, ya, keputusan kita mengatakan tahun 2024 akan kita laksanakan lima kali. Baptisan kudus berjalan, katekisasi pranikah dan ikat janji juga berjalan. Perayaan Natal bisa kita lihat, kemudian sermon-sermon juga bisa kita lihat. Kemudian di halaman 8 ada sintua kita yang pensiun satu orang, dan ada penahbisan sintua untuk empat orang. Tapi di tahun 2024 kita juga akan menambah calon sintua demi kebutuhan kita. Lalu ada pembinaan pembekalan sedemikian rupa dan paduan suara, rapat-rapat dan partamuion juga kita lakukan. Secara khusus kita memperhatikan di halaman 10 kegiatan dewan, seksi, dan paduan suara, dewan koinonia, semua kategorial di bawah koinonia, kita bisa lihat laporan kegiatannya dan membawa sukacita. Ada beberapa yang tidak bisa berjalan, tapi itu akan bisa dilaksanakan kemudian di tahun ini. Kemudian di seksi, oh maaf, di dewan marturia, kita juga bisa memperhatikan apa saja yang bisa kita kerjakan bersama, terutama untuk penambahan alat-alat kegiatan, alat-alat penopang, ya, ibadah kita. Seksi sending pun akan berkembang dan sesuai dengan keputusan rapat kita juga ke depan, bahwa mulai Januari kita akan menerima renungan yang dipersiapkan oleh seksi sending, yang ditulis oleh para sintua kita dan warga jemaat kita yang terlatih. Kemudian di dewan diakonia, dewan koinonia berjalan dengan baik, dan tahun ini amang inang menjadi unggulan pelayanan kita. Itu bisa kita lihat dalam rapat huria dan keputusannya, bahwa kita nanti akan lebih banyak, ya, melaksanakan kegiatan-kegiatan diakonia. Dan khusus untuk tahun ini, 2024, anggaran kita khusus diakonia mencapai 50 juta, khusus diakonia, supaya kita nanti bisa memperhatikan dan berpartisipasi untuknya. Lalu kemudian pesta-pesta huria, bisa kita lihat amang dan inang semuanya berjalan, tapi untuk tahun ini menjadi catatan kita dan perhatian kita serta kita bersyukur sebab pesta gotilon yang digabung dengan hari ulang tahun kita yang ke-40, kita bisa mencapai sampai 600 lebih, 600 juta lebih pemasukan, dan berharap di tahun-tahun berikut juga akan semakin banyak lagi partisipasi kita semua. Tahun ini ada mutasi pendeta, pendeta resort dari Pendeta Sang Hormat Banjarnahor kepada Pendeta Robert S. Pandiangan. Kemudian daftar parhalado bisa kita lihat. Lalu di penatalayanan, satu keprihatinan yang akan terus kita lengkapi adalah melengkapi statistik dan register kita, dan di catatan kita di sini perlu ada pemutakhiran daripada data statistik. Kemudian amang dan inang, pandangan ke depan kegiatan kita, saya akan baca khusus untuk tahun oikumene. Tidak lama lagi kita akan memasuki tahun 2024. Berapa jam lagi ya, amang dan inang? Hanya sekitar 5 jam lagi ya. Yang telah ditetapkan sebagai tahun pelayanan, sebagai tahun oikumene inklusif dengan tema. Jadi mulai annon pukul 00, ya, tema pelayanan kita berubah dari profesionalisme penatalayanan HKBP menjadi oikumene inklusif. Temanya HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah semua. Dan subtema adalah HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Saya tidak akan baca lagi poin-poin yang akan dilaksanakan di tahun 2024. Di rapat huria kita sudah lihat, dan kemudian kita juga masih bisa baca. Dan amang inang, di halaman 26, daftar keputusan rapat HKBP Mampang Prapatan pada Minggu 17 Desember 2024. Ada sampai 18 poin yang kita putuskan, dan sebagian ada pakai sub poin lagi, dan itu bisa kita lihat masing-masing. Tapi perlu mendapat catatan satu. Amang dan inang, kita akan mengadakan setiap bulan ibadah keluarga di minggu-minggu pertama. Kita akan duduk bersama dengan keluarga. Kemudian, di saat seperti itulah kita juga memberikan persembahan bulanan kita atau persembahan tahunan yang biasa, tapi ke depan kita akan mulai per bulan kita serahkan. Yang kedua, bahwa tahun ini kita juga akan mengadakan partangiangan boni, menabur benih, menanam benih. Ya, menanam benih bukan berarti harus kita ambil bibit padi untuk sawah, tapi apa modal yang akan kita tanam, investasikan tahun ini, tahun 2024, kita bawa dalam hati kita dan kita akan berdoa bersama untuknya. Kiranya Tuhan yang memelihara, memberkatinya. Dan beberapa ada pembangunan yang harus kita lakukan pada tahun ini. Anggaran keuangan kita nanti akan dibacakan laporan keuangan, tapi khusus tahun depan kita telah sepakati, amang dan inang, bahwa besaran anggaran kita adalah hampir 2 miliar, yaitu 1 miliar 934 juta 177 ribu 29 rupiah. Dan ini adalah semua sumbernya dari kita, Bapak, Ibu, dan Saudara. Dan sebentar kita akan dengar bagaimana laporan rekapitulasi keuangan. Ya, dipersilakan ke Amang Sintua Simbolon, ya, sebab Amang bendahara kita berhalangan tidak bisa hadir. Dipersilakan, Amang. Salom. Salom. Horas ma di hita sudena. Horas. Jadi, songon dipasahat amang panjaras on nangkiningan di halaman 43, molo tatiop nuaeng buku berika on boi ma tabuka. Jadi memang ibaen disi taon 2022, sebetulna 2023 do i, salah mengetik, hami mangido maaf. Tabereng ma rekapitulasi keuangan HKBP Mampang Prapatan 2023. Bulan, pemasukan huria, pengeluaran huria, saldo akhir. Saldo akhir 2022, 163.428.869. Januari, di pemasukan 169.324.010 rupiah, di pengeluaran 174.237.035 rupiah. Jadi, kita mengalami minus 4.913.025 rupiah. Di Februari, di pemasukan huria, boi ma tabereng, ala nga adong di hita ndang pola hujahahon be, dohot di pengeluaran. Molo tabereng nuaeng di bulan November, boasa saldonta sampai 258.521.637. Na parjolo, nga tajalo dison hasil pesta gotilon, 600 juta sekian. Na paduahon, biasana di bulan-bulan November dohot Desember, dison ma ruasta laho pasahathon pilihan tahunan. Jadi memang saldo di November 258.521.637. Baru di Desember, laporanta on tanggal 17 Desember, alana tatutup ma on 10 Desember, sadari on dohot na piga ari ndang dope masuk tu laporan keuanganta. Alai badan audit nunga dipasahat tu hami laporanna sampai tanggal 17 Desember, sarupa do na dibaen laporan hami partaon tu na dibaen audit. Ndang adong selisih, mauliate ma. Alai annon berlanjut do annon tong badan audit laho memeriksa laporan keuanganta, i ma annon di Januari. Di Januari annon boi ma tabereng annon, saldi do sabotulna saldo kas ni hurianta tu taon 2024. Songon na didok amang pandita nangkiningan, mulai taon depan tamulai ma annon songon pelean bulanan. Asa boi annon di setiap bulan ndang songon on be pincang penerimanta, adong minus cukup besar. Alana boha? Memang Januari sampai bulan Oktober ndang pola godang dope mangalean pelean tahunan dison. Jadi sehingga terlihat do godang minus setiap bulan. Na adong do saldonta 163.428.869, manutup saldo minus, minusta setiap bulan. Jadi selalu boi ditutup. Jadi artina molo tabereng nuaeng di bulan September, saldonta 48.347. Nga habis tong saldo i so, saldo 2022 nga habis, termasuk penerimaan. Makana hita di Oktober i mengalami ma hita minus 26.260.347. 096. Jadi songon di rapat hurianta, mulai bulan depan tabaen ma annon pelean bulanan jala berupa amplop. Jadi di pelean bulanan i annon di amplop i surat ma annon goar ni keluarga manang na rumah tangga, asa boi annon hami sian sintua sektor laho memverifikasi setiap pelean bulanan annon setiap keluarga. Jadi setiap bulan ibaratna songon hami situasi bolon, baen hami pelean bulan nai manang na X rupiah, alai amplop i surat hami ma goarna annon, asa jala isurat ma sian sektor. Asa boi annon setiap sintua laho memverifikasi, laho mandata angka pelean bulanan naung masuk tu huria. Songon naung dirapathon di rapot hurianta na tanggal 17 Desember 2023. I do mambaen tarida godang son dalam kurung di laporan saldo akhir setiap bulan na adong di hita. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta di hasil ni pesta gotilon na dijalo hurianta taon on 608 juta bersih sahat tu huria. Molo taon na lewat 2022 sekitar 400 juta. Jadi memang molo tabereng saldo 316.219.815, na adong do tong penerimaan pesta gotilonta sampai 200 juta kenaikan sian taon 2022. Tatangiangkon ma amang inang asa anggiat tu program ni hurianta boi mardalan tahun depan. Songon na dipasahat amang pandita nangkiningan, cukup menanjak do anggaranta di taon on mencapai 2 miliar. Alani aha? Na parjolo, sudena anggaran-anggaran sian dewan-dewan, koinonia, marturia, dohot diakonia dohot angka na asing cukup besar. Jadi hami sandiri sian bagian partaon sulit untuk mencoret. Apalagi dewan-dewan sikola minggunta, naposo dohot remaja, anggo na tong huprioritas hami do on, ndang hucoret hami, alai angka na asing boi ma hira husesuai hami. Jadi anggiat ma sude angka programta di taon 2024, amang inang, boi mardalan denggan. Apalagi anggo tapersot godang angka program dipasahat annon 2024, asa rap mangulahon ma hita, rap mendukung. On ma na boi saotik pasahat hami sian huria marhite mewakili bendahara partaon, asa anggiat di sude angka ngolunta boi mardalan denggan tu joloan on. Tuhanta ma mamasumasu hita, horas ma di hita sudena. Laho mangujungi angka amang inang, halaman 38 tabereng ma mutasi statistik ni hurianta. 38 ma na bertambah, i ma anak lahir dohot warga baru, alai na berkurang 12, i ma na pinda dohot na monding. Sian i adong ma selisih 35 moru 12, 23 halak martamba ruas ni hurianta di bagasan sataon on. I ma angka amang pardalanan ni hurianta di bagasan na sataon on. Saya baca di halaman 44 bagian penutup. Demikianlah berikut statistik keuangan Jemaat HKBP Mampang Prapatan 2023 serta pandangan singkat ke tahun 2024 yang akan kita jelang. Tuhan melalui pemazmur mengajar kita supaya menghitung hari-hari kita agar mendapat hikmat yang baik. Inilah perjalanan dan dinamika jemaat kita sepanjang tahun. Di dalamnya ada capaian yang perlu dipertahankan, capaian yang masih butuh peningkatan, dan masih ada yang perlu diberi perhatian besar untuk mengangkat dalam pelayanan ke depan. Majelis Jemaat Tahbisan dan Non-Tahbisan sebagai bagian yang tidak terpisahkan dari semua dinamika kegiatan ini, mohon maaf jika masih ada saja kelemahan dan kekurangan melaksanakannya, dan mohon doa bisa melanjutkan kegiatan yang telah ditetapkan jemaat kita di tahun 2024 di dalam tema kerja Oikumene Inklusif. Terima kasih tak terhingga kepada semua jemaat atas dukungan moral, material, topangan doa dalam semua kegiatan tahun ini, sehingga semua kegiatan program di tahun kesehatan dan di tahun, maaf, ini di tahun profesionalisme penatalayanan dapat berjalan dengan baik. Kiranya damai dan kasih Kristus memberkati kita semua, melimpahi semua keluarga dengan sukacita. Akhir kata, kami menyampaikan selamat menjelang tahun 2024. Tuhan kiranya membawa kita melewati tahun ini dengan penuh sukacita. Bangkitlah HKBP Mampang Prapatan menjadi berkat bagi sekitarnya dan menjadi umat yang dikenan oleh Tuhan Yesus. Demikian kami sampaikan, amang dan inang semuanya. Tuhan memberkati kita. Horas. Sahat ma tu hita na mandok hata mewakili ruas ni huria. Pinangido hami mewakili Nyonya Ambarita boru Pardede. Syalom. Syalom. Horas ma di hita hamu amang inang. Parjolo mauliate ma tadok tu Amanta Debata, ala dilean do sanga tingkinta di borngin on boi hita marpungu di bagasan on laho mamujimuji Tuhanta mengakhiri tahun 2023. Salam. Ya, tu pandita nami dohot angka sintua yang kami hormati, dohot ruas sude. Jadi kita sangat bersyukur kita bisa, sebagian teman-teman kita, saudara-saudara kita banyak juga menghadapi sampai tidak bisa datang untuk di tahun 2023 pas lagi hari Minggu. Pagi juga sepi, malam juga sepi, biasanya belum pernah begini ya, begitu lama kita gereja di Mampang ini. Saya rasa saya udah 35 tahun gereja di sini. Baru kali ini saya merasakan sepi. Kemungkinan saudara-saudara kita yang sakit atau yang berhalangan ataupun yang berjalan keluar kota. Jadi pada tahun ini kita sangat bersyukur. Sebenarnya kalau kita ikuti dari awal 2023, segala yang bekerja di Huria Mampang ini beserta sintua, penatua gereja, memang sangat luar biasa, saya mengalami sendiri. Saya mengikuti lansia juga, saya senang, terutama Mamang Simamora yang begitu semangat untuk mengajari kami, walaupun kadang-kadang dia kurang sehat, dia tetap melayani. Dan juga kita kepada guru sekolah minggu, kita sangat bersyukur. Kita lihat kemarin, sewaktu Natal, mereka bisa begitu bergembira, teratur. Bagaimana mereka mengajari anak-anak itu? Dengan dukungan orang tua juga mengantarkan anak-anaknya ke gereja untuk memuji Tuhan. Juga pada tahun 2023 ini kita mengalami keadaan krisis keuangan di gereja. Kebenaran kita mau gotilon ulang tahun 40. Semua khawatir dengan keadaan keuangan. Tapi dengan semangat panitia, saya lihat sendiri setiap kita partangiangan, sintua dengan panitia bekerja sama. Ini sangat luar biasa. Jadi patut kita syukuri panitia dengan sintua waktu mau mengadakan gotilon. Sehingga tadi sudah dikatakan amang pendeta, uang yang terkumpul sanggup mengadakan gotilon yang begitu meriah. Dan kita juga mengucap syukur, bersyukur kepada guru-guru naposo, naposo kita juga makin banyak. Remaja ya, tapi naposo bulungnya masih kurang. Ataupun takutnya kita ini kurang bagaimana untuk naposo kita nanti jadi remaja-remaja kita juga pergi ke gereja lain. Bagaimana seorang pemimpin untuk mengarahkan mereka lebih dekat lagi untuk sering ke gereja HKBP. Jadi kita di tahun 2023 ini memang banyak yang kita alami duka, saudara-saudara kita yang meninggalkan kita, yang ada sakit, banyak penderitaan, keadaan ekonomi kita, terus keadaan negara kita, tetap kita khawatir. Tapi begitu kuasa Tuhan yang kita serahkan hidup kita setiap hari, kita mampu menjalani sampai malam ini, malam akhir 2023. Jadi, sebentar lagi, berapa jam lagi, kita akan menyambut tahun, menyongsong tahun 2024. Amang Pendeta mengatakan tadi 2024, pelayanan. Jadi kita harus saling melayani, bukan dilayani kita. Pelayanan. Jadi kita memohon kepada Amang Pendeta supaya lebih bersabar lagi untuk menuntun kami dan menyampaikan firman Tuhan, supaya kami lebih dalam lagi mengetahui firman Tuhan dan kami bisa melayani saling saudara kami satu kepercayaan. Terima kasih, sampai di sini. Selamat menyongsong tahun 2024. Mauliate. Mewakili sian parhalado, Amang Sintua H. Simbolon. Horas ma di hita. Jadi, parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta, siala sampai di detik on, boi dope hita marsaor do tu Tuhanta. Molo tabereng do angka na tabolus taon 2023, godang do pasupasu na tajalo sian Tuhanta. Pasupasu tu angka keluarga, na parjolo anakkonna nga marhasohotan, dapot rongkap, so dileleng ipaima songon parinangkonon di taon on, sian hurianta on naung 5 taon, 4 taon, nga dilehon Tuhan i parinangkonon. Godang do muse angka ianakkonta na sukses di angka parkarejoan dohot di angka parsikolaan. Godang muse na dapot di hurianta angka perkeluarga di angka jabatan, pangkat. Sipata na taetong holan kerugian. Angka resolusi-resolusi cita-citanta di taon 2023 ndang tercapai, sai tanggap ma Tuhan i ndang manjalo tangiangta. Hape nangkin on adong do dibuka acaranta i, godang do pangurupion dipasahat Tuhanta, alai ndang taargahon. Godang do angka ari-ari na denggan dibahen Tuhanta, alai tabaen di bolong di angka ulaon di portibi on. Sehingga naung tatotophon angka cita-cita di taon 2023, sampe saonari boi ma hita marbilang-bilang. Alani tu hamu amang inang, boi hita sahat tu jam on, sada sihamauliatenta di tu Tuhanta. Alana godang do angka donganta ndang sahat tu sampe saonari. Jala mudah-mudahan ma ndang piga jom nai be tatinggalhon ma taon 2023. Boha do hita laho semakin dekat tu Tuhanta i di angka sude angka cita-cita, resolusi-resolusi naeng siulahononta, angka target naeng siulahononta di taon 2024. Hulala tu hita masing-masing keluarga beda do di angka tujuanta, alai sudena i unang ma songon jamita na sogot tabaen i alani gogonta. Ndang mungkin boi i taulahon angka na denggan i, dapot hita angka na denggan pasu-pasu, anggo so marhite sian Tuhanta. Jadi selaku na porsea hita, tongtong ma tapasahat sude ngolunta tu Tuhanta, dung sahat hita manang annon laho manaripari taon 2023 sahat tu taon 2024. Ndang taboto dope amang inang aha na masa di ngolunta di taon 2024. Ndang taboto manang aha na terjadi. Alani i, di samping tabaen sada rencana, planning di ngolunta, tongtong do tapasahat i tu Tuhanta. Songon di Pastor Ampanjarsok nangkiningan, adong do annon di hita songon pelean memulai ulaonta, partangiangan boni goarna. Molo parkarejo, aha ma targetna annon sataon on di kantorna, capaian songon dia, i ma annon diboan di partangiangan boni i. Alana partangiangan boni di hutanta, eme do ate, laho sisuanon laho mambaen tu hauma. Molo di Jakarta on, ndang boi istilahna songon i, alai aha ma songon resolusi na naeng sicapaonta taon 2024 on. Sudena i tapasahat ma tu Tuhanta, ndang margogo hita amang inang, molo dirinta do na tapangasahon. Alai molo pos rohanta tu Tuhan i, sudena angka rencananta i, molo tung pe annon ndang boi ipasahat Tuhanta tu hita sudena i, alai na pos do rohanta, adong do rencana ni Tuhan laho pasahatonna i tu angka tingki naeng ro. On ma sada semangat tu hita amang inang selaku hita na mananda Tuhan, antong hita tongtong martangiang di ngolunta siganup ari. Na selanjutna muse kan taon 2024, songon amang pandita nangkiningan, cukup timbo do anggaranta, anggiat ma margogo hita, unang holsoan hita, taulahon ma denggan martangiang, sudena i boi do nipasahat Tuhanta i tu hurianta on. Songon akhir kata, songon hami sian parhalado, godang do na sataon on hagaleonnami, ndang taula hami angka tugas dohot ulaon na tohonannami taon 2023. Hami sian parhalado parjolo ma mangido maaf. Mungkin godang do parhalado dipabereng hamuna di angka pangoloan nami hurang sigap, hurang denggan, di sude ma tahe i. Anggiat ma tongtong tangiangkon hamu hami parhalado angka pandita, asa boi nian hami lam margogo, lam hipas, lam ringgas hami mangula di porlak ni Tuhan i di taon 2024 on. Hami pe sian parhalado pasahat tu hamuna, siap-siap ma hita amang inang, sude angka rencananta, Tuhan ma na mamasu-masu. On ma na boi pasahat hami, sian hami parhalado pasahathon selamat hari Natal ma di hita, dan selamat tahun baru ma di hita menjelang tahun baru 2024. Tuhan ma na mandongani hita di sude angka pargulmiton ni ngolunta, horas ma di hita. Marende ma hita huhut papungu Pelean 1A dohot 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Niulahan pasahat tu hita. Horas ma di hita sude angka amang inang. Etongan lobi hurang 4 jom nari tolhas ma hita manalpui 365 ari di taon 2023. Jala di ujung ni ari on manang taon on, hata ni Tuhanta mangantoi hita laho mamilangmilangi pardalanan ni ngolunta, di bagasan ondolan di Ibana ma hasangapon ro di saleleng ni lelengna. Tarsurat di Heber 13 ayat 20 dohot ayat 21. Hujaha ma di hita. Alai Debata sipardame i na manogihon sian angka na mate siparmahabolon ni angka birubiru i, marhitehite mudar ni padan sisaleleng ni lelengna i, i ma Tuhanta Jesus. Ibana ma patauhon hamu di nasa ulaon na denggan, mangulahon lomo ni rohana. Ai dipatupa do di bagasan hamu na tau lomo ni rohana, marhitehite Jesus Kristus. Di Ibana ma hasangapon i ro di saleleng lelengna. I do sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, tahamauliatehon do pardalanan ni ngolunta angka amang inang, boi tolhas hita sahat ro di ujung ni taon on, jala masuhanta ma tu sada taon parasi ni roha on, taon 2024. Sian pamilangmilangion ni pardalanan ni ngolunta, tontu boi do beraneka na jumpang di ganup hita ruas ni hurianta. Adong do santabi angka amang mamereng dohot mamilangi angka ariari i songon pandohan ni halak na somal mandok, holan mamangke kacamata hitam, kacamata na birong ninna. Ndang dalam arti kacamata na sasintongna na nidokna disi, alai na naeng dohononna, hira sude dibereng ibana pardalanan ni ngoluna, manang na masa di portibi on, holom, golap. Sude dibereng ibana hal-hal na negatif, destruktif, angka na so patut denggan. Alani somalna halak na songon on ndang diboto mandok mauliate. Holan na marungutungut do i. Ya, holan na boi dohonon sai songon na gale, angka pandohan na so membangun, angka perhatian na hurang tu lingkunganna. Songon i do deba, molo dapotan angka na uli pe, adong do na pintor lupa di sumber haroroan aslina, manang ise na mangalehon i. Alani ro ma pandohan lupa kacang akan kulitnya. Ala nunga ro misalna sesuatu na mambahen ibana dumenggan, molo kacang dalam arti na sebenarna, ro las ni ari sedemikian rupa, lalu dia diolah, baru terpisah sian kulitna, gabe holan kacang i ma na marguna, alai kulit na membungkus salelengna i asa boi denggan umbina i tidak lagi diperdulikan. Ndang diingot sumber, ndang diingot na membentuk dirina sedemikian rupa, ndang tangkas diboto boha songon dia ibana berhasil gabe songon sinuaeng. Alani angka amang inang, di bagian ni taon parpudi on hita nuaeng manang di bagian jamita sinuaeng on, naeng dijou disungguli hita sude asa tabereng proses sedemikian rupa pardalanan ni ngolunta, Jala di bagasan proses i adong do kekuatan, adong do sesuatu na membentuk hita. Asa boi hita songon on, jala tontu molo adong na membentuk hita, ndang boi hita lupa tu ibana. Jala rumang ni na so lupa hita, i ma na tongtong pasahatonta mauliate ni rohanta. Marsiajar hita sian na masa di ruas na niantoan ni surat Heber on. Goarna surat Heber ala marningot tu halak Ibrani, halak Jahudi na di perantauan, terutama na di Roma waktu i, naung gabe Kristen. Adong tolu hal na disunggulhon tu nasida di tingki nasida di tonga-tonga ni pengalaman na sulit, na godang angka tantangan. Parjolo i ma, ia Debata naung tinanda nasida di bagasan parbaritaon ni angka panurirang, i ma Jahwe, Jahowa, Ibana do na mangalehon Anakna di tonga-tonga ni portibi on. Jala Ibana do na padamehon dirina dohot jolma naung mardosa, gabe dapotan haluaon. Jala i ma na mansai arga di bagasan ngolu ni jolma. Sebab akan ada masa depan yang jelas dan masa depan yang baik, yaitu bahwa manusia yang sudah diselamatkan tidak berakhir begitu saja di tengah kehidupan dunia, tapi akan sampai ke sorga kekal mengalami kehidupan. Jala dipatupa i di bagasan Jesus Kristus. Na paduahon, Jesus Kristus naung nilehonna i, i do na gabe pelean, pelean na mengorbankan dirina asa adong tobus ni hita jolma. Jadi arga do hita di Tuhanta i. Alai na patoluhon muse i ma, Ibana do malim perantara Debata tu hita jolma. Tolu hal on ma na ginoaranna, terutama di ayat 20 i, angka amang inang. Asa taingot na membentuk dirinta, na membentuk hakristenonta, na membentuk boi hita marlas ni roha di bagasan ngolu on jala jelas masa depan kita adalah Yesus yang telah diberikan oleh Allah, diberikan Jahwe gabe sipalua di bagasan ngolu on. Jadi ingkon ingotonta do i, ndang boi lupa hita disi. Ndang boi lupa halak Kristen disi, angka amang inang. Ala i do na gabe haluaonna. Alani berangkat sian i ma nuaeng, molo nunga tangkas ditanda hamu Jesus Kristus i, i do na dilehon Debata di hita gabe pardameanta, Ibana do tobusta, Ibana do na gabe malim, alai marhite Ibana ma hita dipatau, hata Batakta dipatau, alai di hata Indonesia didok memperlengkapi kita. Pasingkophon di bagasan ngolu ari-ari, di pardalanan ni ngolunta. Kalau manusia dari dirinya sendiri sudah rusak, amang dan inang, pikiran manusia secara manusia ansi nunga sega. Alai di bagasan Jesus Kristus, sai tongtong ma dipaimbaru hita, sai dilehon ma pingkiran na uli, sai adong ma arah ni pardalananta na denggan. I do na nidokna na di ayat 21 i, Ibana ma patauhon hamu di nasa ulaon na denggan. Alai tontu molo diperlengkapi hita, disempurnakan hita, pasti adong tujuanna. Aha ma idokkon ison? I ma laho mangulahon lomo ni rohana. Ndang lomo ni rohanta masing-masing. Ndang lomo ni roha ni portibi on. Ya, dua hal na ingkon jagahononta. Sebab ini tarik-menarik ini sering. Antara lomo ni roha ni Tuhanta i marhite hita, dohot lomo ni roha ni rohanta sandiri, ditamba lomo ni roha ni portibi on. Ya. Jala sering do berkoalisi lomo ni rohangku secara pribadi manusia dohot lomo ni roha ni portibi on. Ya, molo nga pajumpang on, wah, ndang ringkot be sipata Tuhan i di ibana. Bahkan sering kali dipersoada, saya bisa begini ini kan karena dibantu ini. Saya bisa begini mendapatkan sesuatu karena pikiranku. Saya bisa mendapatkan sesuatu kan karena teknologi itu sudah kukuasai. Saya kan, ya, dalam kemampuan saya untuk mengelola sedemikian rupa apa yang ada sehingga au boi songon on. Ya, hati-hati amang dan inang. Ya, holan disi do dibereng ibana, tapi dia tidak pernah berpikir, kok bisa ya saya diberi kehidupan, saya bisa menjalani jalan ini terus-menerus, kok bisa ya lingkungan saya ini, alam ini sedemikian rupa dengan segala potensi yang saya perlukan di sini berjalan dengan baik. Ndang laho rohana tusi. Holan na dibereng ibana kemampuan pribadina, dung i muse adong angka nangkin tadok di sekitarna angka orang-orang lain, ya ini kan karena kita. Alai lupa nangkin tu lingkungan. Dan ini yang mulai kita diarahkan amang inang tu oikumene inklusif tadi. Kita tidak boleh, kalau kita berkata oikumene inklusif, kita tidak boleh hanya berpikir hanya kita sendiri. Tapi kita juga harus ingat ekosistem, bahwa kita tidak lepas dari apa yang ada di sekitar kita ini, apa yang ada dengan alam ini. Satu putus mata rantai ekosistem kehidupan kita, kita akan bisa rusak, amang dan inang. Alai siapa yang memelihara ekosistem bisa berjalan dengan baik? Yaitu karena kita dianugerahi Tuhan, i ma nangkin na dipatau do hita asa boi mardalan dohot denggan non i. I do na naeng siparrohahononta, na naeng tangkas renunghononta. Alani molo tabilangbilangi annon amang ariari ni ngolunta, ya sonari nga pasti deba mamilangbilangi. Tapi ketika kita nanti berdoa bersama dengan keluarga kita, hal seperti itu juga tentu akan masuk dalam perenungan kita. Asa sude hita mananda na dipatau, diperlengkapi Debata do hita di ngolunta on. Alani sahat do hita nuaeng mamereng angka amang di proses na dumenggan dope tu jolo. Asa molo dung taida tangkas, memang adong do kadang-kadang angka capaian na uli, na denggan, alai sipata adong do tong arsak ni roha. Mansai denggan do endenta na naeng siendehononta tongkin nari, di 749. Tabuka jo di acaranta i amang asa annon tahayati ende i, laho mangendehon hita annon ate. Songon sorha ni padati. Itanda hamu do padati tahe? Padati. Aha ma nuaeng na cocok padati on molo gerobak manang aha do na nitarik-tarik ni hoda i tahe amang inang? Dokar i do? Sado. Ia, adong rodana te. Ia, songon sorha ni padati. Ia, sorhana i, i ma na nidokna i rodana i. Songon i do ngolu ni jolma i. Alai digombarhon ma dison, ari on marlas ni roha, ala pangomoan i, hape ro ma sorimago na manosak roha i. Jadi sorha ni padati marputar, ya, kadang di atas, kadang di bawah, kira-kira seperti itu. Na di atas i digambarkan ma dengan las ni roha, alai na di toru i digambarhon ma i dohot arsak ni roha. Ya, huulahi manjaha, songon sorha ni padati do ngolu ni jolma i. Ari on marlas ni roha ala pangomoan i, hape ro sorimago na manosak roha i. Hapogoson boi do songgop. Hapogoson boi do songgop. Ya, itu fakta. Di tonga-tonga ni ngolu on ate, ndang sai sude torus di ginjang, ndang sai torus las ni roha. Alai songgop. Alai pertanyaan, ise pangaluan i? Di terjemahan bahasa Indonesia, ya, di bukunta, buku nyanyian HKBP, tapi juga hampir sama dohot di Nyanyikanlah Kidung Baru. Jalan hidup tak selalu dalam arah yang tetap. Ada saat berbahagia bila Tuhan berkenan. Namun ada masa susah dan engkau dalam kelam. Pada siapa kau mengadu? Hanya Tuhan yang kekal. Lalu di refrenna on ma na sangat tontu menggugah rohanta. Habis hujan tampak pelangi, tanda kasih Tuhanmu, di balik duka menanti pelangi kasih Tuhanmu. Amang dan inang, ketika kita menghitung hari-hari kita, kita memperhatikan jejak langkah kita dalam 365 hari, pasti akan kita lihat ada tadi capaian yang bagus atau mungkin yang kita terima, ya, ada sukacita, tapi di dalamnya juga ada kadang-kadang yang membawa kesedihan, duka. Tapi yang menjadi pertanyaan, asa boi hita denggan, amang inang, ise pegangan, siapa, ise do pangaluanmu? I do didok. Dan satu hal yang sangat menarik, ingkon berengonta do, di balik setiap kejadian itu pasti ada sesuatu yang lain. Di balik hujan akan ada pelangi. Dalam perjalanan kita ada Tuhan yang menjadi pegangan kita. Alani i angka amang inang, ingkon mampu do hita di bagasan ngolunta on tongtong mandok. Maol do nian dohonon on, alai tarsongon i do dengganna. Asa tolhas hita na tongtong pasangaphon Debata ro di salelenglelengna, songon na dison. Di Ibana ma hasangapon ro di salelenglelengna. Itu berarti kehidupan kita dalam semua bentuk yang terjadi dalam kehidupan kita, ingkon dohononta, Debata do pangaluanku, na denggan do sangkapna. Populer do barita on. Ada seorang pengawal pangeran ini dari kerajaan-kerajaan di Eropa. Pangeran on sangat senang berburu binatang di hutan. Lalu pengawal i selalu dohot. Alai adong sada kebiasaan ni pengawal on, mamereng sesuatu, sai didok ibana do songon on, "That's good." Di tingki na masuk tu hutan marburu dohot pangeran i, tompu mangamuk ma hewan yang mau ditembak. Jala sahat ma diserang pangeran i. Laos putus ma sada jari ni pangeran i. Ba ro pengawal on, "That's good," inna ibana. Ala nga kebiasaanna. "Ai aha do didokkon on," inna pangeran i, mangamuk ibana. "Penjarakan itu," inna. Dihuruphon ma pengawal on. "That's good," inna ibana. Bah, ai na oto do huruphon. Pinamasuk tu penjara tong, "That's good." Lalu kemudian setelah sembuh tangannya, ndang adong be jarina on, marburu do tong muse laho pangeran i, alai tu daerah na sangat primitif. Pajumpang ma dohot penduduk asli na primitif, nang biasa mempersembahkan kurban manusia tu dewa-dewa nasida. Holan dibereng pangeran i, bagak bah, bontar, ninna kan. Ah, anggo on nga mansai las roha ni dewa annon molo on tapelehon tu ibana. Ditangkup nasida ma pangeran on. Sedemikian rupa dipersiapkan untuk dipersembahkan. Lalu diteliti sedemikian rupa, tarsongon i do persembahan. Bah, ndang boi on persembahononta on. Ternyata adong cacatna. Ai luka, ndang adong jari jempolna. Ndang layak on untuk dipersembahkan, ninna. Akhirna dipalua ibana, ndang jadi persembahkan. Bah, pintor diingot ibana ma pengawal nangkin. Ndang ipaboa dope tu pengawal i alai ibana sandiri na mandok, "That's good," ninna ibana. Ya, ala ndang jadi ibana dipersembahkan, baru ihalaputi ma mandapothon pengawali muse. Wah, benar juga ya yang kamu bilang, bahwa pada saat tangan saya putus dimakan binatang buas, didokkon ho, "That's good." Benar. Sonari huhilala, hurasahon bahwa apa yang kamu katakan itu adalah, ya, benar, baik, ninna ibana. Amang inang, seringkali apa yang terjadi saat ini, ndang taboto dope bahwa adong tujuan na lebih jauh dope di pudi ni i, na ingkon dohononta, "That's good." Alai jotjot holan di na masa sinuaeng hansit tahilala, agoa, boha do Tuhan on, ndang sintong on, sai ningon marungutungut iba. Tapi sikap yang baik dari setiap orang yang pada saat dia sukacita tetap mengaku, "Ya Tuhan, Engkau benar adalah Tuhan yang baik." Di saat kita menderita, di saat kita kesusahan, Tuhan, togutogu au tongtong asa hutanda lomo ni roham tu jolo. Dan saatnya kita akan tetap mengatakan, "Ya, Tuhan kita itu adalah Tuhan yang baik, yang mengarahkan kehidupan kita ke arah yang baik." Tuhan memberkati kita semua dalam perenungan akhir tahun kita. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Debata Amanami, dilehon Ho do hadameon, dilehon Ho do haluaon, diarahkan Ho do ngolunami tu na denggan. Jala dipangke Ho do hami di tonga ni ngolu on mambahen angka na uli na denggan. Diperlengkapi Ho. Tutu ale Tuhan, sai adong do angka parungkilon jumpang hami. Sai adong do angka na maol huadopi hami. Alai ingkon marsiajar do hami ale Tuhan sian angka naung tinonahonmu, sian pengalaman hidup ni angka dongannami pe. Asa huida hami paboa di balik ni udan adong pelangi, di balik ni hamagoan manang hasusaan, rade do dibaen Ho las ni roha. Pargogoi ma hami ale Tuhan, asa tongtong terarah ngolunami tu Ho, asa Ho pegangan hidupnami. Marhitehite hami ale Tuhan tongtong boi pasangaphon, boi mangkalashon Ho di tonga ni ngolunami. Mauliate ma di Ho ale Tuhannami, pargogoi ma hami molo hubaen hami annon rujiruji paretongan ni ngolu pardalanannami. Ndang adong hami na tumangis ale Tuhan mangarsakhon angka pardalanan ni ngolu. Alai manatap do hami tu na uli na denggan. Molo tung adong angka na hurang pe ale Tuhan, dope ndang boi dope berhasil hami di bagasan taon on, ale Tuhan, lehon semangat di hami, asa boi huea hami angka na uli na denggan tu jolo. Asi roham ale Tuhan, nang di tonga ni huriam, husangkapi hami do ale Tuhan, hombar tu kebersamaannami, asa jumpang angka na uli na denggan pengembangan pelayanan, laho manarihon, mangalului di dia deba nari angka dongannami. Pangke ma hami ale Tuhan, pajumpang dohot nasida, mandapothon nasida. Jala nasida pe ale Tuhan, sungguli tongtong asa rungka rohana laho marsaor rap dohot huriam. Pargogoi ma hami ale Tuhan, pahinsathon angka panghobasion di huriam on, ringgas ni partangiangan, songon i dohot mangiahi angka na uli na denggan dope. Nunga hubege hami marhitehite jujur taonnami dohot panatapan tu jolo angka program na naeng siulahononnami. Ale Tuhan, pargogoi ma hami saluhutna laho mangulahon i. Ajari hami manghamauliatehon angka naung boi hucapai hami. Pasupasu ma sude angka dongannami naung ambil bagian berpartisipasi di sude angka kegiatan di taon 2023. Jala pahinsa rohanami be dope aktif di angka ulaon di taon 2024 on. Asi ma roham ale Tuhan, lehon hahipason di hami, lehon las ni roha di hami, dohot di sude keluarga na so rap dohot hami dison pe ale Tuhan, huondihon hami nasida tu tanganmu, asa nasida pe dapotan las ni roha. Hupuji hami Ho ale Debata Amanami, di bagasan Anakmu Jesus Kristus naung manghophop hami. Amen. Tapuji ma Tuhanta hombar tu endenta naung tasungguli nangkin, songon sorha ni padati do ngolu ni jolma i, laos tapasahat ma peleanta na paduahon. Ayat 3. So tung pola ho mandele, unang mia hatop ho. Hatop langkahon, ingot padan na toho. Haholongon do Tuhanmu, i ma mangapuli ho. Bahenon do ho martua, asal ma porsea ho. Totop ma halimu tongan, dungkon salmuda ni padan holong ni rohana di sudena jolma i. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus, mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasuna. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim.